Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog Hmoob Pages Channel News Roundup, kuv yog Txoos Khwb Xyooj. Peb Hmoob Pages Channel tau kev txhawb nqa los ntawm The Cody Long Group, yog ib lub tuam txhab hais plaub ntug nyob rau hauv Twin Cities. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog hais tias koj ua tsheb sib nraus raug mob, koj xav nrhiav ib tug kws lij choj los leg koj cov ntaub ntawv, hu tau rau The Cody Long Group, tus xov tooj yog 651-294-0994. Prairie Seed Academy yog ib lub tsev kawm ntawv nyob rau Brooklyn Park. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog hais tias koj muaj me tub me nyuam xav nrhiav ib lub tsev kawm ntawv, koj hu tau rau Prairie Seed Academy, tus xov tooj yog 763-450-1388. Lucky Staffing, tus tswv yog Me Vwj, yog ib lub tuam txhab nrhiav hauj lwm. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog tam sim no koj tab tom nrhiav hauj lwm, koj hu tau rau Lucky Staffing, tus xov tooj yog 651-330-8649. B Realty, tus tswv yog Npis Yaj, yog ib lub tuam txhab muag vaj tsev. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog hais tias tam sim no koj tab tom xav nrhiav ib lub tsev yuav los yog koj tab tom xav muab koj lub tsev muag, hu tau rau B Realty, tus xov tooj yog 651-251-1426. Paul Mai yog ib tug kws kho heat thiab air conditioning. Niam txiv Hmoob sawv daws, yog hais tias koj lub heat tsis ua hauj lwm, koj xav nrhiav ib tug tuaj pab xyuas koj lub heat, koj hu tau rau Paul Mai, tus xov tooj yog 651-778-1425. Ntxiv no mus yog xov xwm. Xws li txoj kev xaiv tsa nom tswv nyob rau teb chaws Amelikas yog ib qho tseem ceeb heev uas ua rau ntau lub teb chaws tig los saib. Txoj kev xaiv tsa tus president nyob rau xyoo 2020 no nyob rau teb chaws Amelikas kuj dhau los lawm thiab tau rau Joe Biden thiab Kamala Harris. Kamala Harris yog ib tug thawj tug poj niam nyob rau teb chaws Amelikas tau raug xaiv tsa los ua tus vice president thiab tseem yog ib tug tib neeg dub tsuam tsoov nrog rau tib neeg Asia. Ntxiv no mus peb los xyuas nyob rau hauv xeev Minnesota. Nyob rau hauv peb xeev Minnesota kuj muaj peb cov Hmoob kuj tau mus nrog lawv sib tw ua txoj hauj lwm nrog rau nom tsoom fwv tib si thiab. Xws li nyob rau hauv State Senate yog muaj Foom Hawj, nyob rau hauv State Representative yog muaj Tub Xyooj, Ntse Xyooj, Fwm Lis, Nkauj Hli Hawj thiab Samantha Vaj. Nyob rau hauv City Council muaj Susan Phab nyob rau Brooklyn Park thiab Kub Thoj nyob rau Tracy, Minnesota. Nyob rau hauv School Board muaj Ntses Vwj nyob rau Saint Paul. Nyob rau hauv Judge los yog kev txiav txim plaub ntug muaj Sophia Vwj Lauj yog nyob rau Ramsey County District 2. Peb Hmoob Pages Channel nrog nej sawv daws zoo siab. Tus kab mob COVID-19 nyob rau hauv thoob plaws hauv ntiaj teb xws li tam sim no yog nyob thoob plaws ntiaj teb yog cov tau tus kab mob yog 50 lab tus tib neeg thiab cov tau tam sim neej yog 1.5 lab tus tib neeg. Nyob rau teb chaws Amelikas tam sim no cov tau tus kab mob yog 9,581,770 leej thiab cov tau tam sim neej yog 234,264 leeg. Nyob rau cov xeev uas muaj peb cov Hmoob nyob coob xws li nyob rau Wisconsin, cov tau tus kab mob yog tam sim no yog 263,571 leeg thiab cov tau tam sim neej yog 2,269 leeg. Nyob rau lub xeev California, cov tau tus kab mob yog 944,576 leej thiab cov tau tam sim neej yog 17,815 leej. Nyob rau lub xeev Minnesota, cov tau tus kab mob yog 174,954 leej thiab cov tau tam sim neej yog 2,625 leej. Minnesota Department of Health tau nqua hu rau pej xeem sawv daws kom mus kuaj tus kab mob COVID-19 rau cov chaw xws li nyob rau Church of Risen Savior, chaw nyob yog 1501 County Road 42 East nyob rau Burnsville, Minnesota, 55306. Qhov chaw no lawv yuav kuaj rau lub 11 hlis ntuj tim 9 thiab tim 10 xyoo 2020 thaum 12 teev tav su mus txog rau 6 teev tsaus ntuj. Nyob rau Stillwater Armory, chaw nyob yog 350 Merino Drive North, Stillwater, Minnesota 55082. Qhov chaw no yuav kuaj rau lub 11 hlis ntuj tim 9 thiab tim 10 xyoo 2020 thaum 12 teev tav su mus txog rau 6 teev tsaus ntuj. Nyob rau Morris Armory, chaw nyob yog 722 Iowa Avenue, Morris, Minnesota 56267. Qhov chaw no yuav kuaj rau lub 11 hlis ntuj tim 9 thiab tim 10 xyoo 2020 thaum 12 teev sawv ntxov txog rau 6 teev tsaus ntuj. Tsis tas li ntawd, hais txog cov chaw uas lawv yuav kuaj tus kab mob COVID-19 los ntawm qaub ncaug muaj raws li ntawm no: nyob rau Saint Paul, nyob rau Roy Wilkins Auditorium, yog nyob rau ntawm ib sab ntawm River Center, nyob rau ntawm downtown Saint Paul. Chaw nyob yog 175 West Kellogg Boulevard, Saint Paul, Minnesota 55102. Qhov no lawv yuav kuaj txhua txhua lub Monday txog Friday, thaum 12 teev sawv ntxov txog rau 12 teev tav su txog rau 7 teev tsaus ntuj. Saturday thiab Sunday yog 10 teev sawv ntxov txog rau 4 teev tsaus ntuj. Nyob rau Brooklyn Park yog nyob rau Starlight Center, chaw nyob yog 8085 Brooklyn Boulevard, nyob rau Brooklyn Park, Minnesota 55428. Qhov chaw no yuav kuaj txhua txhua lub Monday txog Friday thaum 12 teev tav su txog rau 7 teev tsaus ntuj. Saturday thiab Sunday yog 10 teev sawv ntxov txog rau 4 teev tsaus ntuj. Nyob rau Winona yog nyob rau Winona Mall, chaw nyob yog 1213 Gilmore Avenue, nyob rau Winona, Minnesota 55987. Qhov chaw no yuav kuaj rau txhua txhua lub Monday txog Friday thaum 12 teev tav su txog rau 7 teev tsaus ntuj. Saturday thiab Sunday yog 10 teev sawv ntxov txog rau 4 teev tsaus ntuj. Tsis tas li ntawd, lawv tseem yuav qhib ib qho rau nyob rau Minneapolis Convention Center nyob rau downtown Minneapolis rau lub 11 hli ntuj tim 9 xyoo 2020 tom ntej no thiab. Nyob rau xeev Minnesota tam sim no tus kab mob COVID-19 tseem tab tom nce siab heev li raws li ob lub lim tiam dhau los no, uas lawv pom tau hais tias muaj 30 lub tsev kawm ntawv nyob thoob plaws hauv xeev Minnesota tam sim no muaj cov me nyuam kawm ntawv thiab cov xib hwb tau kis tus kab mob COVID-19 no tshaj li tsib leeg yav sau rau ib lub tsev kawm ntawv twg lawm. Yog li no lawv pom zoo hais tias kom cov me nyuam no yuav tsum nyob tom vaj tom tsev kawm ntawv kom txog li lub 1 hli ntuj tim 19 xyoo 2021 tom ntej mam tig rov qab los xyuas saib zoo li cas. Hais txog qhov teeb meem no, Governor Tim Walz kuj tau sign ib tsab executive order rau lub 11 hli ntuj tim 5 xyoo 2020 no los txhawb nqa rau cov xib hwb thiab los qhia kom meej rau cov tsev kawm ntawv txhua txhua lub tsev kawm ntawv kom cov xib hwb no npaj los yog plan lawv txoj kev qhia ntawv rau cov me nyuam kom zoo thiab kom tsis txhob muaj teeb meem rau cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev, vim rau qhov hais tias lub sij hawm no tseem tab tom yog lub sij hawm tiv thaiv tus kab mob COVID-19. Lub 11 hli ntuj tim 5 xyoo 2020 tas los no, Governor Tim Walz tau sau ib tsab ntawv mus rau lub koom haum FEMA los yog lawv hu hais tias Federal Emergency Management Agency, xav kom lub koom haum pab txhawb nqa los yog xa cov tib neeg ua hauj lwm uas lawv hu hais tias medical professionals tuaj pab rau cov tsev kho mob thiab cov tsev laus nyob rau xeev Minnesota, vim rau qhov lub sij hawm no tus kab mob COVID-19 nyob rau hauv lub xeev no nce siab heev li. Tsis tas li ntawd, cov tib neeg ua hauj lwm no yeej tseem tsis tau txaus nyob rau hauv lub xeev Minnesota no. Raws li tus kab mob COVID-19 tshwm sim los no, lub koom haum no yeej tau xa cov tib neeg ua hauj lwm no mus rau txhua txhua lub xeev nyob thoob plaws hauv lub teb chaws Amelikas. Xov xwm Saint Paul Pioneer Press tshaj tawm lub 11 hli ntuj tim 5 xyoo 2020 hais txog plaub tug tub ceev xwm uas tau ua rau George Floyd tas sim neej rooj plaub yuav rub coj los hais rau lub 3 hli ntuj tim 8 xyoo 2021 tom ntej no. Plaub tug kwv lij choj ntawm plaub tug tub ceev xwm kuj tau hais rau tsev txiav txim plaub ntug kom muab plaub tug tub ceev xwm no sib cais tsis pub hais plaub ua ke. Tsis tas li ntawd, kom muab plaub tug tub ceev xwm no tshem tawm hauv Hennepin County mus rau lwm lub county. Tab sis tsev txiav txim plaub ntug, tus txiav txim plaub ntug uas yog Peter Cahill kuj tsis tau lees txais plaub tug kwv lij choj no cov lus vim nws tau hais tias rooj plaub no tshwm sim nyob rau hauv Hennepin County yuav tsum hais thiab txiav txim nyob rau hauv Hennepin County thiaj li tas xwb. Tsis tas li ntawd, tus txiav txim plaub ntug kuj tau hais rau plaub tug kwv lij choj hais tias lub sij hawm hais plaub ntawd yuav tsum hais kom ua ke. Plaub tug tub ceev xwm tsis pub muab sib cais vim rau qhov lawv cov pov thawj yog ib co xwb. Tsis tas li ntawd, thaum lub sij hawm hais plaub ntawd tsis pub kom muaj kev yees duab los yog video tawm rau sab nraud vim rau qhov txoj cai lawv tsis pub kom tib neeg paub txog cov tib neeg tuaj txiav txim plaub ntug los yog cov jurors nyob rau hauv lub tsev hais plaub. Ib tsoom saib sawv daws, tus kab mob COVID-19 tshwm sim zaum ob nyob rau hauv ntiaj teb xws li nyob rau sab teb chaws Europe muaj ntau lub teb chaws tam sim no lawv kaw teb chaws xws li tsis pub kom pej xeem tawm mus rau sab nraud, tsuas yog tso cai rau cov tib neeg ua hauj lwm, cov me nyuam mus kawm ntawv thiab cov neeg mus yuav zaub mov noj xwb. Tsis tas li ntawd lawv kuj kaw teb chaws xws li tsis pub kom cov neeg tawm mus txawv teb chaws los yog hais tias cov neeg txawv teb chaws tuaj nkag tuaj rau hauv lawv lub teb chaws. Qhov no tsis paub hais tias lawv yuav kaw kom mus txog thaum twg. Nyob rau Spain, tsoom fwv tau ceeb toom kaw lawv lub teb chaws txog li, kom txog li rau lub hlis tom ntej. Qhov no ua rau pej xeem nyob rau teb chaws Spain tsis txaus siab kuj tau sawv los tawm tsam tsoom fwv lav thas npas hais tias yog lav thas npas kaw ntev npaum li no yuav ua rau lawv txoj kev noj haus no nyuaj. Nyob rau Israel, pej xeem kuj tau sawv los tawm tsam lav thas npas hais tias xav kom lav thas npas yuav tsum las tawm vim rau qhov lav thas npas tiv thaiv tsis tau tus kab mob COVID-19. Nyob rau teb chaws Australia tam sim no lawv kuj pib kaw txij li lub 11 hli ntuj tim 3 xyoo 2020 no mus kom txog li plaub lub lim tiam tom ntej saib zoo li cas. Tsis tas li ntawd hmo ntuj lawv kuj tseem kaw pib li 8 teev tsaus ntuj mus kom txog rau 6 teev sawv ntxov thaum lub sij hawm tsaus ntuj ntawd tsis pub kom neeg tawm ncig rau sab nraud. Nyob rau sab teb chaws Asia muaj plaub lub teb chaws uas muaj tus kab mob COVID-19 no nce siab heev xws li nyob rau teb chaws India, nyob rau teb chaws Philippines, Indonesia thiab nyob rau Phab Mab. Lub teb chaws Amelikas tseem yog lub teb chaws uas tus kab mob COVID-19 nce siab thib ib nyob thoob plaws rau hauv qab ntuj, uas lub teb chaws tau tiv thaiv tau tus kab mob COVID-19 zoo thib ib nyob rau hauv qab ntuj uas tau kev qhuas txais qhuas los ntawm koom haum UN uas yog WHO, yog lub teb chaws Taiwan. Ntxiv no mus yog xov xwm txawv teb chaws. Xws li nyob rau teb chaws Thaib, pej xeem txoj kev tawm tsam tseem tsis tau tso tseg rau niaj hnub tam sim no. Pej xeem txoj kev tawm tsam yog xav kom lav thas npas Thaib yuav tsum lam tawm txhim kho dua txoj kev cai tswj fwm nyob rau Thaib teb, thiab huab tais Thaib yuav tsum nyob hauv qab kev cai tswj fwm nyob rau teb chaws Thaib. Lub 11 hli ntuj tim 2 xyoo 2020 no huab tais thiab niam huab tais Thaib kuj tau tawm tuaj xyuas laj mej pej xeem nyob rau hauv tuam ceeb Bangkok, thiab muab kev hlub thiab kev sov siab rau pej xeem yam kawg siab kawg ntsws. Pej xeem sawv daws muaj sij hawm tau txav ze rau huab tais Thaib, tau nrog huab tais Thaib hais lus thiab tseem tau nrog huab tais Thaib thaij duab huv tib si. Hais txog txoj kev tawm tsam nyob rau teb chaws Thaib, lav thas npas Thaib thiab pej xeem tseem tsis tau muaj kev sib tham kom haum xeeb. Xov xwm nyob rau hauv Bangkok tshaj tawm lub 11 hli ntuj tim 8 xyoo 2020 no hais tias lawv tseem yuav tos kom txog rau lub 12 hli ntuj tim 2 xyoo 2020 tsev txiav txim plaub ntug mam li los ntsuam xyuas txog qhov teeb meem no. Xov xwm nyob rau teb chaws Los Tsuas, xws li nyob rau teb chaws Los Tsuas sab qaum teb, teb chaws Los Tsuas nyob rau lub xeev Luam Nab Thas, tub ceev xwm Los Tsuas tau ntes ib co pej xeem Suav muaj txog li ntawm 200 leej thiab xa rov qab mus rau teb chaws Suav lawm. Cov pej xeem Suav no nyiag nkag tuaj rau teb chaws Los Tsuas yam tsis raug kev cai vim tias lawv tsis muaj ntaub ntawv raws li txoj kev cai. Thiab tsis tas li ntawd, cov pej xeem nyob rau ib thaj tsam ntawd kuj tau hais rau tsoom fwv hais tias lawv kuj muaj kev txhawj xeeb vim rau qhov cov pej xeem Suav no nyiag nkag tuaj rau teb chaws Los Tsuas thiab lub sij hawm no tseem yog lub sij hawm tab tom muaj tus kab mob COVID-19 los cuam tshuam, yog no xav kom peb tsoom fwv sawv daws yuav tsum muab kev koom tes thiab saib xyuas kom ruaj ntseg, kom nruj txog txoj kev tib neeg nyiag kev nkag tuaj rau teb chaws Los Tsuas. Raws li tub ceev xwm Los Tsuas hais rau RFA hais tias, xws li yav tag los lawv kuj ntes tau cov tib neeg Suav no coob leej ntau tus thiab xa rov qab mus rau tsoom fwv Suav lawm. Teb chaws Los Tsuas nyob rau sab qaum teb lub nroog Moos Xais lub xeev Ub Doos Xais, pej xeem li ntawm 38 kuj tau hais tias tam sim no lawv tab tom yuav poob lawv qhov av li ntawm 5 hectar rau tsoom fwv vim rau qhov hais tias tsoom fwv yuav tuaj muab lawv qhov av no coj los txhim kho ua ib qho chaw ncig ua si rau neeg txawv teb chaws. Lawv thaj av no lawv nyob tau muaj ob peb tiam los lawm thiab tam sim no lawv yeej tseem niaj hnub niaj xyoo them se rau tsoom fwv. Yog hais tias tsoom fwv tsis them nyiaj rau lawv, lawv yuav tsis pom qab mus nrhiav ib qho chaw qhov twg nyob. Raws li tsoom fwv nyob rau lub xeev Moos Xais kuj tau hais rau xov xwm RFA hais tias lawv qhov program los yog qhov khoom kas no lawv yuav pib ua rau lub xyoo 2021 tom ntej kom mus txog rau lub xyoo 2024 kom tiav. tab sis kuj tsis paub hais tias qhov nyiaj yuav muab rau pej xeem ntawd ib yig npaum li cas, qhov no tseem tsis tau paub meej. Nyob rau Xias Khuam muaj ib tug ntxhais Hmoob tau ploj uas niaj hnub tam sim no niam txiv tseem nrhiav tsis tau tau, raws li xov xwm tshaj tawm lub 11 hlis ntuj tim 6 xyoo 2020 nyob rau lub zos Phoo Mis Xais, Moos Paj, xeev Xias Khuam muaj ib tug ntxhais Hmoob tau ploj lawm. Niam txiv yeej tseem nrhiav tsis tau tau los txog rau niaj hnub tam sim no. Niam txiv xav lawm hais tias qhov no yog ib tug txiv neej Hmoob Nyab Laj uas tuaj nyob rau lub zos Nab Tha, Moos Nab Npaj, xeev Luam Phab Npas yog tus nyiag coj mus muag lawm. Tam sim no niam txiv kuj tau hais rau tub ceev xwm thiab tub ceev xwm kuj tseem tab tom nrhiav tab sis kuj tsis tau muaj xov tshwm sim li cas. Tub ceev xwm kuj tau hais rau xov xwm RFA hais tias nyob li xyoo tas los no tub ceev xwm kuj tau pab nrhiav tau li ntawm 10 leej cov ntxhais rov qab los rau niam thiab txiv uas yog feem ntau yog cov ntxhais Hmoob thiab cov ntxhais Phub Thawj. Ib tsoom saib sawv daws, txoj kev xaiv tsa tus president nyob rau teb chaws Amelikas no kuj dhau lawm, thiab sawv daws kuj xaiv tsa tau tus president tshiab uas yuav los coj peb sawv daws ib kauj ruam lawm tom ntej. Tsis tas li ntawd, nyob rau hauv peb Hmoob peb kuj muaj cov Hmoob coob leej ntau tus yeej txoj kev xaiv tsa yuav los ua hauj lwm nrog tsoom fwv nyob rau teb chaws no tib yam. Ib qho tsis zoo vim hais tias lub sij hawm no peb tseem nyob rau lub sij hawm muaj tus kab mob COVID-19 nce siab zuj zus nyob rau lub teb chaws no. Yog li no txawm hais tias koj nyob rau thaj chaw twg, nyob rau qhov chaw twg, los tiv thaiv koj tus kheej kom zoo. Thaum koj tawm mus rau sab nraud nco qab ntsoov coj daim ntaub npog qhov ncauj thiab nyob sib nrug deb txhua lub sij hawm. Ua tsaug rau koj lub sij hawm los koom rau kuv hnub no. Sib ntsib dua.